Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam ajma'in. Ja'alallahu wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'ata wa yarju rahmatahu wa rahmatahu. Allahumma hurmati hadha nabiyil karim wa alihi wa sahbihi salikin ala manhajil qawim. Ij'alna min khiyari ummati wa surna bi khayri hurmati wa surna qadam fi zumrati wa samil alsinatana fi madihi wa nusrati wa amina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atihi wa misna lahu bihi wa jama'ati. Allahumma dakhilna ma'ahu jannata fa inna awwal man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa inna awwal man yanziluha wa hamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Allahumma arzuqna ziyaratahu fi kulli sana wa la taj'alna min al-ghafirin 'anna al-muqarrabina. Allahumma la taj'al fi majlisina hadha ahadan illa wasada bima'i tawbati dhunuba wa satarata birida'il maghfirati 'uyuba. Allahumma innahu kana ma'ana fis sanatil madiyah ikhwanu ma la'ahum wal-qada'u 'anil wusuli ila misliha fala tahrimhum min sawabi hadhihi sa'ati wa fadliha. Allahumma hamna idza sirna min ashabil qubur awfiqna li'amali sholihin yabqasana ala ma'ridhur. Allahumma ja'alna li'amalika zakirin wa li'amalika syakirin wa liyawmil qiyamika zakirin wa ajina bi ta'atika mashkurin wa idza tawaffaytana fatawaffana ghayra maftunin wa la mahdunin wa lana minka bi khairin ajma'in. Allahumma qina syarra dhalimin waj'alna min fitnati hadhihi dunya salimin. Allahumma hadha rasulul karim lana syafi'a warzuqna bihi yawmal qiyamati maqaman rafi'a. Allahumma askina al-awdina bika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan la nazma'u ba'daha abada wa asyurna tahta liwa'i huda. Allahumma ighfir lana bi wa li abaina wa li ummahatina wa li masyayikhina wa li muallimina wa lam huquqi alaina wa liman ajra hadzal khaira fi hadhihi as-sa'ah wa li jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'wat wa qadil hajat wa mughfirud dhunub wal khati'at ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihi gharra wa alaihi tatra wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin imamil anbiya wa sayyidil awliya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi
wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa tabi'ihi al-mutala'laina binurid dia. Amma ba'du, para hadirin hadirat, muslimin muslimat, mustami'in mustami'at, sedaya mawon mugi-mugi dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Khususipun ingkang kita mulyakaken para pimpinan kita, utaminipun Bapak Uman nggih. Bapak Uman Iswahyudi yang memang untuk masyarakat Sukorame, untuk kita saat ini sedang ditugaskan Allah menjadi orang tua kita bagi masyarakat Sukorame. Mudah-mudahan beliau beserta perangkat kelurahan semua mendapat bimbingan taufik, hidayah dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga kita semua yang hadir, keluarga kita dirindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Putra-putri kita diberi petunjuk, diberi ilmu yang manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluarga kita dianugerahi kesejahteraan, kebahagiaan, ketenangan, ketentraman, keteraturan perilaku dan tindak tanduk dalam keseharian kita, sehingga insya Allah semua kita mengakhiri hidup kita setelah panjang umur diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala husnul khotimah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita aturaken puji syukur, rasa sumringah, rasa bingah, rasa keberuntungan dumateng Allah Subhanahu wa taala ing punapa kula panjenengan sami dalu niki kelawan rahmat lan peparingipun Allah kita sedaya dipun takdir kempal. Dipun takdir kempal. Ati karep, pikiran tepak, ya, kesempatan ono, udane yo gak patek mudhun, wau lah mudhun udane. Alhamdulillah, coba derese sakniki lah gak sida ngaji lah. Alhamdulillah. Dalam rangka apa? Kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rangka menghidupkan salah satu anugerah untuk menyegarkan ingatan kita terhadap salah satu peristiwa yang dialami oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa anugerah itu? Anugerah itu adalah sebagaimana yang tertulis di dalam sejarah inggih menika peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mila menika monggo kita aturaken shalawat salam sejahtera. Ya. Shalawat salam sejahtera Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mugi-mugi tetap dipun sampaikan datang panjenengan pun Sayyidur Rasul wa habibur Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang merupakan pimpinan kita, suri toladan kita, sumber yang dimana sejarahnya itu merupakan sumber aspirasi dan sumber inspirasi kita di dalam mengisi kehidupan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku Bu, mangkane kula panjenengan saya dalam banyak momentum, dalam banyak kesempatan para ulama kita nggih nyuntuk
nek kita niki perlu ngurip-nguripi sejarahe Kanjeng Nabi. Wonten bulan Maulid menyegarkan ingatan kita tentang kelahirannya Kanjeng Nabi. Wonten Muharram, nggih, bulan Muharram nggih, bulan pertama dalam Islam. Kita menyegarkan ingatan kita tentang peristiwa besar yang terjadi pada generasi awal, yaitu pada diri Nabi besar Muhammad beserta generasi awal umat Islam. Nggih menika peristiwa hijrah. Mantun niku termasuk bulan Ramadan mangke wonten peristiwa nuzulul Quran. Bahkan sakjane ngoten bulan Ramadan niku juga perlu diperingati semangat dan gelora jihad Kanjeng Nabi beserta para sahabat perang Badar. Perang posoan Kanjeng Nabi perang. Jenenge perang Badar yang merupakan perang pertama dan meraih kemenangan dalam peristiwa itu. Supaya nopo? Supaya kita niku paham sejarah. Penting. Pertama kita paham sejarah Nabi, sing kedua paham tentang kedudukane dan kemuliaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Gusti Allah niku lho dawuh, nek kita niki sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai umat yang paling mulia, yang paling utama. Kenapa? Keranten piyambakipun pimpinan kita Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga merupakan manusia, makhluk yang termulia, baik untuk kelas manusia maupun untuk seluruh alam semesta, termasuk di atas para nabi dan rasul. Nek Nabi Musa alaihi salam contone niki, contone kemuliaane Kanjeng Nabi. Nek Nabi Musa alaihi salam donga nang Gusti Allah nalika menghadapi Fir'aun. Sinten Bu? Fir'aun. Kanjeng Nabi Musa donga, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa asyriku fi amri. Nggih. Nabi Musa nuwun, ya Allah, Rabbi syrah li sadri, kula nuwun panjenengan jembaraken ati kula, wa yassir li amri, ya Allah, kula nuwun panjenengan gampangaken urusan dakwah kula. Itu kalau Nabi Musa. Tapi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah dianugerahi kelapangan dada, kejembaran manah, kemudahan urusan tanpa beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah lo dawuh teng Al-Qur'an. Alam nasyrah laka sadrak. Terus wa wada'na ka wizrak alladzi anqadha dhahrak. Apakah belum? Apa ya durung tak jembarno ya Muhammad sadraka ing ati sira. Wa wada'na anka wizrak. Apakah belum aku hilangkan, aku letakkan, aku ampuni segala dosa-dosamu ya Muhammad. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak wa rafa'na riyen nggih. Alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka dzikrak. Mencolot aja. Alam nashrah laka sadrak, kata Allah dalam Al-Qur'an, apakah
belum aku lapangkan dadamu wahai Muhammad? Wa rafa'na laka dzikrak, apakah belum aku angkat derajatmu setinggi-tingginya wahai Muhammad? Wa wada'na anka wizrak, apakah belum aku letakkan, aku singkirkan dosa-dosamu wahai Muhammad? Dawuh Gusti Allah niku malah dalam bentuk pertanyaan. Artinya semua sudah diberikan dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum baginda Rasul memanjatkan doa. Nabi Musa, Nabi Ibrahim alaihi salam, ya, nalika nuwun nang Gusti Allah, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal doa. Lan lu donga-donga lintune Nabi Ibrahim minta kepada Allah, ya Allah, jadikanlah aku orang yang rajin mendirikan salat, ngibadah datang panjenengan, ya Allah, wa min dzurriyyati, ugi keturunan kula panjenengan dadosaken taat nang ibadah. Nabi Ibrahim meminta, tapi tidak demikian dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah sampun menganugerahkan kesucian, sampun menganugerahkan kemuliaan kepada beliau dan kepada keluarganya, termasuk para pengikutnya sebelum memanjatkan doa. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa buktine? Buktine Gusti Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten Al-Qur'an, innama yuridullahu liyutahhira, innama yuridullahu liyutahhiraka anhum, ya Allah ya Rabb, innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Innama yuridullahu, sesungguhnya Allah lah yang menghendaki untuk mensucikan kamu wahai para ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa, untuk menghilangkan segala kenajisan, kekotoran wahai ahli bait Rasulullah, wa yutahhirakum tathira, dan Allah lah yang menghendaki untuk mensucikan kamu sekalian tathiran, dengan kesucian yang sesuci-sucinya. Loh, nggih, Nabi Ibrahim nyuwun, Nabi Kanjeng Nabi sudah dianugerahi kesucian, tapi nggih Kanjeng Nabi tetap donga. Tapi nggih Kanjeng Nabi beribadah hatta tawarramat qadamah, sampai oleh tahajud dalu niku lho, oleh tahajud dalu sampai abuh kedua telapak kakinya nggih. Suku kale-kalene niku sampai abuh saking suwene oleh jumeneng, oleh ngadeg, saking suwene oleh tahajud ngadeg dumateng Allah Subhanahu. Terus Sayyidina Aisyah, wong estrine, gawane tiyang estri lak ngoten nggih. Nek ana bojo bingung, ana bojo ngoyo-ngoyo, ana bojo susah, biasae lho, biasae. Langsung, ana apa sih ya? Ana apa sih ya? Enten apa tabah? Nggih. Siti Aisyah nggih ngoten. Ya Rasulullah, kula pun maca lho ayat-ayat Al-Qur'an. Ya. Niku jaminan panjenengan pun di sepuro dosa-dosa panjenengan. Sampun diangkat derajat panjenengan. Kanjeng Nabi sederhana jawab, afala akunu abdan syakura. Ya Aisyah, betul. Derajatku sudah diangkat oleh Allah sehingga tidak disebut nama Allah, kecuali disebut nama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tidak disebut nama Rabbul Alamin kecuali sekaligus menyebut asma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa nggih? Nggih. Sampeyan nek maca syahadat setunggal napa sak paket? Sak paket. Ketika kita berikrar membaca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, itu namanya syahadat. Nek maca nek asyhadu an la ilaha illallah niku dereng syahadat, tapi separuh syahadat dereng disebut syahadat. Sing jenenge syahadat inggih menika kesaksian kita tentang tiada Tuhan selain Allah dan kesaksian kita bahwa Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu. Itu perwujudan dari firman Allah Subhanahu wa taala, wa rafa'na laka dzikra. Para nabi dan rasul sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami ndonga, termasuk Nabi Musa. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Nggih. Wonten teng Quran nggih. Rabbana duh pangeran ingsun, iftah panjenengan paringi keni kemenangan bainana antarane kami Nabi Musa, Nabi Nuh, wa baina qaumi lanan antarane kaum ingsun ya Allah, bil haq, dengan kemenangan pada yang hak. Wa anta khairul fatihin, engkaulah ya Allah zat sebaik-baik yang memberi kemenangan. Niki dungane Nabi sebelum Kanjeng Nabi. Lah nek Kanjeng Nabi Muhammad, nek Kanjeng Nabi Muhammad lho pun dijamin ambek Gusti Allah. Teng surat Al-Fatah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Surat Al-Fatah. Ya Muhammad, inna sesungguhnya kami Allah fatahna telah membuka kemenangan laka bagi engkau wahai Muhammad, fatham mubina, dengan kemenangan yang cemerlang, yang jelas. Inna fatahna laka fatham mubin liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma. Niki dongane Kanjeng Nabi napa dawuhe Gusti Allah? Dawuhe Gusti Allah. Demikian itu liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, agar Allah mengampuni segala kekhilafan, kealpaan dan dosa baik yang telah lalu maupun yang akan datang. Jaminane Gusti Allah datang panjenenganipun Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Nabi-nabi yang lain memanjatkan doa, memohon ampun, meminta perlindungan bagi keturunannya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diberikan jaminan, pernyataan dari pihak Allah bahwa jaminan kemenangan, jaminan ampunan, jaminan kesejahteraan bagi keturunannya datang dari kehendak bimasyiatillah wa iradatih, semata-mata atas kehendak Allah Subhanahu. Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum. Mangkane Gusti Allah Subhanahu wa taala paring dawuh kesimpulan datang kita sedaya pengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna. Kita sedaya niki merupakan perwujudan umat terbaik yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dibanding umat-umat terdahulu. Alhamdulillah wa syukru lillah. Niki sik pendahuluan. Dereng masuk materi Isra. Oh tapi sakjane pun mlebet. Kenapa? Karena materi Isra Mi'raj itu merupakan satu kesatuan bahasan bahwa Isra Mi'raj itu merupakan anugerah Allah yang diberikan khusus kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum Kanjeng Nabi nyuwun niku pun diparingi. Jangan waos teng surat napa nggih niku wau kula nembe enget teng surat Al-A'raf ayat 143. Niku wonten sejarah. Nalika Nabiullah Musa alaihissalam akan memberikan anugerah kitab suci datang Nabiullah Musa alaihissalam, lajeng Nabi Musa lah diperintahkan dong Gunung Tursi, Gunung Tur pun di Gunung Tursi niku. Nggih. Cina sanes, Cina dan Gunung Tursi nang ngrika lho Bu, kula piyambak nggih dereng semer ame sejarahe mawon. Nggih, Gunung Tursina itu di daerah Mesir. Nggih. Terus Nabi Musa niki ceritane Gusti Allah teng Al-Qur'an. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Ketika telah tiba janji Allah Subhanahu wa taala, bilih Gusti Allah badhe paring kitab suci dateng Kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Wis tutuk waktune, bilih Gusti Allah badhe dawuh-dawuh teng Nabi Musa. Dadakno Nabi Musa niki nyuwun teng Gusti Allah. Rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, kula kepingin ningali panjenengan. Anzur ilaik. Perlihatkanlah kepada aku ya Rabb. Anzur ilaik sehingga aku melihatmu. Terus Nabi dijawab saking ngarsane Allah. Qala lan tarani. Gak iso ya Musa, gak nutut. Jiwa ragamu aku ciptakan dalam keadaan tidak mampu untuk berhadapan dengan aku. Walakin inzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Nek kepengin ketok aku ya Musa, saiki cobaan ndelok nang gunung. Gunung ku lho, Gunung Tursina. Unzur ilal jabal. Nek kon kuat ndelok gunung, berarti meripatmu kuat. Fa in istaqarra makanahu fasafatarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ketika Musa alaihissalam melihat karena ingin memandang Zatullah subhanahu wa ta'ala, beliau melihat gunung. Ternyata tidak kuat melihat sinar yang ada pada gunung ini. Kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa jungkel semaput. Al-Qur'an sing dawuh. Al-Qur'an sing dawuh. Nggih. Kharra Musa falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Ketika Allah Subhanahu wa taala nggih tajalla niku macam-macam tafsirane nggih. Menganugerahkan nggih suatu cahaya ke gunung tersebut, lalu dilihat oleh Musa, Musa terjungkal dan pingsan.
Gak kuat Nabi Musa. Tapi tidak demikian. Anugerah Allah Subhanahu wa taala datang panjenengannya pun Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau malah dipanggil dalam peristiwa Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun Isra Mi'raj ngoten niku kula tak ngawali Isra Mi'raj niki melalui dibak sing biasae jenengan waca. Dibak niki lah sejarah Kanjeng Nabi sing ditulis dening Syekh Abdurrahman Ad-Dibai. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi yub'atsu min tihamah baina yadayil qiyamah. Kanjeng Nabi niku diutus dari tanah Tihamah. Tanah Tihamah niku negeri Mekah. Terus sampai ngisor arfa'uhu ila asyrafil maratib fi rukbatil la tambaghi qablahu wa la ba'dahu lirakib fi mawqibin minal malaikati yafuqu ala sairil mawaqib fa idza irtaqa ala al-kaunain wa munfasala anil alamin wa wasala ila qabi qausaini kuntu anan nadim wal mukhatib. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Saniki mlebet teng kajian sejarah Isra Mi'raj. Terus Syekh Abdurrahman Ad-Dibai setelah mengutip menulis secuil daripada bagian sifat-sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Rasulullah itu diutus dari negeri Tihamah, fi dhahrihi alamah, di pundaknya telah ada khatamun nubuwah. Napa khatamun nubuwah niku? Alamat tondo-tondo nek Kanjeng Nabi pancene Rasulullah sejak lahir pun enten teng mriki. Wa baina katifaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, di bawah. Terus Syekh Abdurrahman Ad-Dibai arfa'uhu ila asyrafil maratib. Aku angkat. Allah Subhanahu wa taala sing ngangkat. Gusti Allah ngangkat derajatnya Kanjeng Nabi ila asyrafil maratib, kepada kedudukan yang maha tinggi. Fi raqbatin la tambahu qablahu wa la ba'dahu lirakib. Bahkan terus Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, Kanjeng Nabi diangkat sampai teng kedudukan yang tinggi dalam suatu perjalanan la tambaghi qablahu wa la ba'dahu lirakib, suatu makom, suatu kedudukan yang tidak pernah dialami oleh para nabi dan rasul sebelumnya maupun nabi sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan apa itu? Yaitu perjalanan Isra Mi'raj. Panjenengan bandingaken. Wong Al-Qur'an lu cerita, Nabi Musa mawon kepingin ketinggal, ingin melihat Allah Subhanahu wa taala, boten saged. Semaput pingsan. Fi mawqibin minal malaikati yafuqu, fi mawqibin minal malaikati yafuqu ala sairil maraqib. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam munggah kali sinten? Kali malaikat Jibril. Yafuq, terus ke atas. Fi mauqibim minal malaikati, sampai pada alam malaikat. Yafuqu ala sairil mawaqib, yang mengatasi, melebihi semua alam. Fa idza irtaqa 'alal kaunain, dados ngeten intine.
Kanjeng Nabi niku oleh Allah Subhanahu wa taala dimi'rajkan. Bu, Kanjeng Nabi niku dening Gusti Allah napa mi'raj niku? Mi'raj niku perjalanane Kanjeng Nabi dari bumi ke langit. Nuwun sewu kula nuwun agung pangapunten, merga pun keliwat kula pun boten badhe crita Isra'e. Isra'e niku perjalanane Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Pun mantun niku dengan segala keistimewaannya, dengan segala pernik-pernik kehidupan pengalaman yang dialami oleh Kanjeng Nabi ya. Kanjeng Nabi kali malaikat Jibril setelah dibelah dadanya ya, langsung mampir ke negeri Madinah, langsung mampir ke negeri Madian, mampir ke Bethlehem, mampir ke Masjidil Aqsa. Setelah sampai Masjidil Aqsa, minggah kali malaikat Jibril alaihi salam ke langit. Langit pertama kepanggih sinten? Nggih, Nabi Adam alaihi salam. Kepanggih Nabi Adam. Nabi Adam ketinggal, ya. Nabi Adam ketinggal sebagai orang yang tua. Wong panjane Adam Abul Bashar. Nabiullah Adam niku mbae para menungso. Ketinggal sepuh, nggih. Upami napa diitung ngoten disawang-sawang, wane niku pun wanen saestu pun keriput. Jenggote pun dawa sampai mboten sempat motong jenggot, kira-kira ngoten. Soalnya nek yang susah biasa lak mboten sempat motong jenggot nggih. Nggih saestu. Nggih Pak Nur Ali. Gitu. Biasa mboten sempat napa-napa. Nek noleh kanan niku dhahika wa abtasama. Nabiullah Adam alaihissalam mesem, remen, sumringah, kelihatan wajahnya berseri-seri. Tapi nek noleh kiwa niku sedih, mular, salat dumu'uhu, nggih. Napa jenenge? Bercucuran air matanya. Ditangleti dening Nabiullah alaihissalam datang ke dening Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Jibril, kenapa Abul Bashar mbah kita Nabi Adam nek neleh kanan niku mular, kalau noleh ke kiri itu menangis. Iya, karena yang sebelah kanan itu adalah nasamatu waladih, roh-roh keturunannya sing ahli swarga. Ningali ya Allah, ya apa ya keturunanku. Mula nek noleh kiwa niku napa? Wali adan. Nek noleh kanan berseri-seri, senyum, riang, gembira. Kenapa? Karena melihat keturunannya ahli surga, ahli sholat. Wong ana pengajian no ndi jenenge Masjid Baitus Surur, musala Baitus Surur. Wah, masyarakate rajin. Alhamdulillah. Kita termasuk turunannya Bani Adam kabeh. Insyaallah mlebu swarga. Amin Allahumma. Bareng delok kiwa, woi iki wong suka rame. Ahli neraka. Gak gelem ngaji. Mulai Adam. Nggih koyok misale jenengan repot ngoten niku lho. Repot delok anak, nggih. Misale anak tukaran. Nggih, sing gedhe tukaran ambek sing cilik, menang sing gedhe. Sing gedhe gempuk sak kuat-kuate, sing cilik nangis sak dadi-dadine. Ibuke mek bingung toleh iki sing gempuk ya anak, sing digepuk ya anak bingung, mek oleh nangis tok. Mergo nglarui gak kuat soalnya bapake gak ono. Ngoten nggih. Niki Nabi Adam. Langit pertama ketemu Nabi Adam alaihi salam. Mun ngoten niku. Langit kedua ketemu Nabiullah Isa alaihi salam.
pada langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Pada tingkat keempat sinten ketemu dengan langit keempat ketemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Oh, niki pun akhir lho Bu. Wis mlebu Sa'ban kok durung hafal. Isra Mi'rajnya bulan Rejab Bu. Niki pun bulan Sa'ban. Nggih. Masuk langit keempat ketemu Nabiullah Idris alaihi salam. Naik lagi. Napa? Langit kelima ketemu Nabi Harun alaihi salam. Munggah maneh langit keenam ketemu sinten? Ketemu Nabi Musa. Oh ya iki. Nabi Musa jadi. Kan tak kayak permen. Tapi nang panitia aja lho ya. Bukan kok permen. Begitu masuk ke langit yang keenam ketemu Nabi Musa alaihissalam. Nah, terakhir masuk ke langit yang ketujuh ketemu Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Loh, tiap-tiap langit niku merasa sumringah, merasa bahagia, merasa beruntung karena mendapat kesempatan, diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala bertemu dengan Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, Nabi yang lahirnya paling belakang tapi rohnya diciptakan paling dulu dan derajatnya diberi paling mulia. Doanya ditakdirkan oleh Allah sebagai doa yang paling mustajab. Nabi Musa ini kok oleh berjuang luar biasa untuk menyelamatkan kaumnya. Ngajak sholat, ngajak ngono ningali nasamat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melihat bayangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku masya Allah takjub. Napa takjub? Muhammad dilahirkan paling belakang, pengikutnya loh sabrek nyalip jumlah umatku, padahal umurnya loh doaku ratusan tahun. Sinten? Nabi Musa alaihissalam berjuang. Nabi Nuh 1000 tahun, 1000 tahun. Nabi Nuh pengikutnya pinter, mboten luwe teko 80. Umatnya sak zaman lho niku, sak zaman. Nopo perlune kita memperingati Mi'raj Kanjeng Nabi? Nopo manfaate kita kok diajari dening para ulama perlu memperingati Mi'raj Kanjeng? Perlu niku sebagaimana perlunya Mi'raj bagi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi niku dimi'rajkan dening Allah Rabbul Alamin. Salah satu hikmah, salah satu faidah, salah satu pelajaran yang ingin diberikan oleh Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad nggih menika supaya Kanjeng Nabi semerap sejarahe para nabi saderenge Kanjeng Nabi. Oh Nabi Adam, oh Nabi Musa, oh Nabi Nuh berjuangnya koyok ngoten sak itu. Sehingga dengan demikian perjalanan Mi'raj niku penuh dengan pelajaran. Makanya Gusti Allah dawuh teng surat Yusuf, kadzalika naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu fihi fuadak. Kadzalika naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Dan demikianlah kata Allah, aku kisahkan kepadamu tentang sejarah para rasul sebelum engkau, linutsabbita bi fuadak, agar aku meneguhkan hatimu, memantapkan akidahmu. Niki
Gusti Allah maringi jalan. Walaupun Gusti Allah itu maha kuasa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah maha kuasa, tapi semua diberi jalaran. Kanjeng Nabi mawon yang merupakan makhluk mulia, ambek Gusti Allah niku supaya mantap ideologinya, supaya yakin keimanannya, ya, diperlihatkan kepada perjalanan para nabi lan rasul. Niku sing disebut perjalanan bersifat manusia nggih. Soalnya nopo? Pancene Kanjeng Nabi yang pergi niki piyantunipun Rasulullah, yang Mi'raj ini adalah diri pribadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Gusti Allah dawuh, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah mengisrakan hambanya. Hambanya niku sinten? Nggih piyantune Kanjeng. Jadi perjalanan manusia. Disebut perjalanan manusia nggih. Disebut perjalanan malaikat nggih. Kenapa? Karena perjalanan Mi'raj ini sifatnya adalah alam malaikat. Nggih, kula waosaken tulisannya Syekh Abdurrahman Ad-Dibai. Fa idza irtaqa 'alal kaunain wa munfasala 'anil alamain. Fa idza irtaqa nalikane munggah sapa Muhammad 'alal kaunain ing ngatasi alam loro, wan fasolalan kepisah sapa Muhammad 'anil alamaini saking dua alam. Alam sinten? Alame Kanjeng Nabi lan alame malaikat Jibril. Setelah sampai pada tingkat yang ketujuh dan sudah melewati Nabiullah Ibrahim alaihissalam dengan segala dialognya. Oh, dialognya kata niki. Nek diwaca kabeh dialoge nggih insyaallah sampai jam mboten suwe-suwe sampai jam 11. Jadi dialoge kali Nabi Ibrahim mboten kula waos. Mboten nggih. Walhasil setelah bertemu Nabiullah Ibrahim, naik tempundi? Naik tempundi? Ke Sidratul Muntaha. Jibril dawuh teng Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, di sini batas saya mengantar engkau ya Muhammad. Saya sudah tidak mendapat izin, tidak mampu untuk melanjutkan perjalanan." Fa idza irtaqa. Napa? Fa idza irtaqa 'alal kaunain wan fasala 'anil alamain, dan sudah terpisah dari dua alam. Alame menungso kali alame malaikat. Malaikat Jibril sudah tidak mampu melanjutkan perjalanan. Kanjeng Nabi munggah. Wallahu a'lam. Pun itu sudah di luar bahasan ilmiah. Kenapa? Karena data ilmiah. Logika ilmiah sudah tidak mampu lagi membahas substansinya Mi'raj Kanjeng Nabi sampai nang Sidratul Muntaha, dialog kelawan Allah Rabbul Alamin niku mboten angsal dibahas. Sebab nek dibahas itu akan memerlukan kita harus mempelajari ilmu tauhid yang betul. Kenapa? Karena fasala 'anil alamain, sudah lepas dari dua alam. Alame menungso lepas, alame malaikat lepas, malaikat Jibril gak bisa ngantar. Lajeng napa terusane? Wa wasala ila qabi qausaini, dan sudah sampai pada derajat yang tinggi. Kuntu anan nadimu wal mukhatib, maka hanya akulah Allah Rabbul Alamin yang menyertai dan yang bersabda berfirman kepada Muhammad. Pun boten melalui malaikat Jibril. Lho nek pun masalah teng Sidratul Muntaha tidak perlu dibahas.
Kenapa? Di sini kita perlu meluruskan tauhid kita. Hati-hati, nek bahas Isra Mi'raj kudu dibatasi, ojo ngincik ae. Kenapa? Karena begitu sampai lepas dari dua alam, Jibril saja tidak bisa mengantar. Hati-hati, jangan sampai ada kesimpulan, oh berarti Gusti Allah iku nggone ya sak dhuwure langit pitu. Mboten angsal haram. Ya niki nek Ahlus Sunnah bahas Isra Mi'raj kudu ngeten. Harus diluruskan. Jangan sampai ada at-tasbih wa tamtsil bi dzatillahi ta'ala. Ojo sampai pembahasan Mi'raj kok ono kerentek nyerupaaken kahanane Allah Subhanahu wa taala dzatullah wa sifatuh bi dzatil makhluk wa sifatihi. Nggih, makane kula matur dhateng panjenengan wau bahwa data ilmiah, logika ilmu pengetahuan tidak mampu membahas substansi Mi'raj di atas langit yang ke-7. Lah apa sing ape digawe notan, digawe logika niku apa? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Menungso niki mboten diparingi pengetahuan. Ya. Yeah. Pikiran yang bisa menangkap ilmu dari Allah illa qalilan, kecuali sampai kecuali saipet. Kalau saipet. Nah, makane nggih sing penting memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu adalah wis kita tekankan pentingnya membaca sejarah. Nah, niku ojo maneh wong Sukorame, ojo maneh santri, ulama lho sik perlu membaca sejarah. Ojo maneh ulama, para aulia lho perlu membaca sejarah ya para aulia yang lain. Ojo maneh aulia, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrokan ya. Mampir nang iki nang Madian nang kabeh iku sejarah. Ketemu Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Idris, Nabi Ibrahim lan sak piturute supaya Kanjeng Nabi mengukur dan mempelajari serta membaca sejarah masa lampau. Nek cara Indonesia nek zaman sejarah Bung Karno niku enten istilah napa? Bung Karno, enggak. Bung Karno bicara jas merah. Napa? Jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Nek cara Qur'ane napa? Wa kadzalika naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Ini walaupun singkat tapi merupakan substansi isi daripada kajian Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pun nggih, napa malih sing penting niki. Sakjane pun ngeten mawon sebagai penutup. Ya niki penutup. Kelanten niki pun masuk bulan Sa'ban. Bulan Rajab itu mulia, itu menjadi bulan mulia. Kenapa? Karena bulan Rajab merupakan bulan haram, bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara sebab bulan Rajab niku mulya, nggih menika keranten turunnya napa? Kewajiban salat itu pada bulan Rajab. Nggih. Leres nggih? Nek bulan Sya'ban, lho bulan Sya'ban itu kathah kemuliaane, di antaranya karena di dalam bulan Sya'ban ada malam yang merupakan napa? Hari rayanya para malaikat. Hari rayanya ya napa nek hari raya niku Bu? Nek hari raya rame ngoten nggih. Hari raya niku rame, saling kunjung-kunjung. Tapi nek zaman anu lho Bu, zaman biyen lho. Duduk zaman maskeran niki lho nggih. Zaman maskeran
Gak oleh metu malah. Mungkin riyo iso bebas mana. Kata-kata hari raya itu merupakan ungkapan bagi banyaknya orang. Lho niku nek nisfu Sa'ban. Niku nek teng kitab Durratun Nasikhin. Kitab-kitab ini diterangkan Idul Malaikat. Hari rayanya malah. Kenapa? Karena begitu banyaknya malaikat yang ditugaskan untuk menurutkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menerima doa-doa yang dipanjatkan oleh hambanya pada malam nisfu Sya'ban. Khamsul layalin la turad, awal Rajab min Sya'ban, wa lailatul Id, wa lailatul Idul Fitri, wa lailatul Idul Adha, wa lailatul nisfi min Sya'ban, wa lailatul Jum'ah. Ada 5 malam sing ibu-ibu perlu ojo turu. Ojo lapo Bu? Lah ojo keliru. Gak turu kok nang keliru tambah. Maksudnya ningkatakan ibadah teng Gusti. Nek iso malam 5 niki boten turu. 1 malam pertama bulan Rajab, 2 malam nisfu Sya'ban, 3 malam Idul Fitri. Sakit Bu malam Idul Fitri mboten tilem. Kok nang gawe jajan tambah. Terus malam Idul sakit gak turu malam Idul Adha. Kok nang makani gak takbiran tau makani sapi ambek wedhus. Sakit zikir, takbir, tahmid, takbir nang Gusti Allah. Malam Idul Adha sing nomor 5 dan ini yang paling utama nggih menika malam Jumat. Oh, malam Jumat niku Bu. Termasuk napa jenenge malam utama. Saking ae mergo seminggu pisan tekone akhirnya gak direken. Padahal lebih utama daripada awal Rejab, lebih utama daripada malam hari raya, lebih utama daripada malam nisfu Sya'ban. Lah, malam nisfu Sya'ban nggih termasuk bulan Sya'ban itu mulya. Kenapa? Karena turunnya perintah sholawat teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah dawuh yang turun pada bulan Sya'ban, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ini penutup. Artinya sesungguhnya Allah dan para malaikat Allah itu memanjatkan doa sholawat. Memanjatkan doa sholawat, wong Gusti Allah sing paring mustajab doa berarti maringi rahmat. Sesungguhnya Allah paring rahmat dan malaikat memintakan rahmat bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai kalian orang-orang yang beriman, niruwa napa ingkang dipun lampahi Allah, niruwa napa ingkang dipun lampahi malaikate Allah. Sallu alaihi wasallimu taslima. Kon kabeh ya maca selawat nang Kanjeng ngoten. Arti yang luas bagi ayat Al-Ahzab niku wau. Dengan kata lain, kita membaca selawat itu adalah mengerjakan apa yang telah dilakukan Allah dan dipanjatkan oleh para malaikat. Mugi-mugi kula panjenengan saya bisa menyambut bulan Sya'ban dengan memanjatkan doa
dengan memanjatkan sholawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati kita diberi kehidupan. Maksudnya hati kita diuripaken dening Allah Subhanahu wa taala, pikiran kita diingetaken dening Allah Subhanahu wa taala, eling nang Kanjeng Nabi, gelem maca selawat teng Kanjeng Nabi, sehingga insyaallah barokah lan rahmate nyumrambahi keluarga lan putra-putri lan putu-putu kita sedaya, ugi nentramaken lingkungan para tangga sedaya, sami-sami saged madhep teng Gusti Allah bihusnil khotimah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula niki nunggu kodhe Ustaz Nur Ali, sampun apa dereng? Sampun ya Ustaz ya? Sampun Bu nggih? Nuwun agunge pangapunten ingkang kathah niki mawon ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi manfaat, mugi-mugi dados pengeling kangge kula pribadi lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal hamdan yuafi ni'amahu kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalal wajhikal karim wa 'azim sultanik subhanakallahumma la nuhsi thanan 'alaika anta kama la nafsik lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil 'uqad wa tanfarij bil kurab wa tuqwa bil hawaij wa tunal bil ghaib wa husnul khatim misal ghamam wajhil karim ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna syaqiyyan aw mahruma. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan waj'alna min ahlil siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan waj'alna min ahlis siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan waj'alna wa ahlina wa auladana wa azwajana wa ikhwanana min ahli siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an bi fadlika ya rahim ya rahman ya karim ya mannan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nuwun agunge pangapunten nggih mbok menawi wonten mepati pematur aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.